Mayap a yabak pu, brothers and sisters. Yabe tala king misang iti ding makatuking kayaduanan. Kapasalamatan da ri Alianigi and Torno family, Amelita Valizer, Conrado Valizer, Josefina Ricafort, Q and Fitang Narciso children, Mans Cortez and family, Apung Iling Kayanan and family, Jose Kayanan and family, Michelle Kayanan, five sister Manansala family, Emer and Lydia Paras, Ariel and Dina Songco, Alan and Diane Pineda, Domingo Maniago Jr., Vince Trevelyan Sikat, Gabriel Angeli Lopez, Dario Abawang, Ian Alan, Allen Constantino, Raymond, Raymundo family, Maria Cecilia Policarpio, Ariel Policarpio, Amiel Gabriel, Jade Nicole Guevara, Nolan Kevin Sakuma, Aldin Lacson, De Lima family, Carla and Ferdinand, Tanueco and Enriquez family, Nano and Endo family. Para king birthday blessings da ri Man Cortez, Chris Allen Gosiang, Titos Isaiah Di Mansanta, Zu Isabel Martinez, Janet Martinez, Susana Martinez. Para king kapagnasan da ri Richard and Chona Yumul and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Gosiang family, Mr. and Mrs. Jeff Layug and family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Sumamlo and family, Ding and Tess Buco and family, John Paul and Amy Buco, Martina Eileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Lovely Canlas and family, Kenneth Mangila, Joanne Santos, Basilia Kostowski, Nicolas Kostowski, Amy and Shane Monteagodo, Femi and Ray Santos, Francesca Guan, Marites Nguyen, Sarah Lian Fashion, Corazon Saldi and family, Carmela and Erlinda Vicente and family, Car Isaac Marie Sampang, Aurora Dunca and family, Milagros Chamson and family, Bobby Cortez and family, Ruel Dizon and family, Maria Carla Crizel Badjola, Badjola family, Joaquin Inigo Badjola, Jonel Manabat, Arden Janel Rivera, Cherry Flores, Elena Bacal and family, Marlan Sapenco, Engracia Saito, Marian Sapenco, Sunday and Let Basilio, Ronald and Jamie Pino, Corinne Isabel Pino, Ron Inigo Pino, Priscilla Manalo, Flora Dairit, Raymond and Arcilia and family, Rowena Raquel Rogie Enriquez, Angie Laporteza, Elaine Katakutan and family, Erwin Katakutan and family, Edith and Yuto Yoshida, Alice Eugenio, Myla Malonzo and family, Vicky Aguilar, Abel Tanueco. Para king malagwang kapaldanan da ri Macbeth Torno, Edith Mercado, Mary Ann Nelmida, Antonio Kayanan, Maria Teresa Manalang, William Aguilar, Victoria Aguilar, Milo Monte Agudo, Corazon Santos, Lydia De Vera, Jamie Pino, Venancio Adan, Luz Navarro, Rochelle Pascual. Yolanda Aliman, Reynaldo Fagio. Pangadita, Joanna Malbog, pangadita la ring kaladua da ri Vicky Manalili, Jesus Ricafort, Ramon Ricafort Jr. and Sr., Purificacion Ricafort, Adeline Ricafort, Jose and Candelaria Jose, Monsignor Norberto Coronel, Constancio, Escolastica, Jesus, Rogelio, Ernesto, Pedro, Engineer Jose Mangiliman, Romeo Caringal, Gerardo Mangiliman, Amando Mercado, Lucia Dean, Lucia David, Josefina Ricafort, Rosendo de las Alas, Roel de las Alas, Gregoria Hernandez, Father Eric Santos, Arlene Buñag, Edwin de Ramas, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sunny Pinca, Justa de las Alas, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Gueco, Cecil Tobiera, Dolores Calulu, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Abendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Anatalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Abendano, Amanda Saguban, Marieta Abendaño, Vincent Buenavista, Luis and Pitang Narciso, Paul Nicole Roque, Africa Gopez, Amario Gopez, Rachel Badinas, Alejandro Pinpin, Lucila Pinpin, Serapion Lasatin, Leonardo Lasatin, Leonora Cortez, Carlito Garcia, Fernando Moldog, Beatriz Moldog, Dominador Moldog, Ernesto Moldog, Carmen Manalo, Joel Alino, Teodoro Martinez, Chris Pulo Liwanag, Natividad Carlo, Joseph Kostowski, Rosa Kostowski, Leodigario Montejo, Ernon Salay, Rodrigo Azur, Alexander Kwan, Gonzalo Kwan Sr., Tito Saldi, Isidro Vicente, Justin Yutok, Patrick Jonas de Guzman, Alberto Passion, Emilio Dungca, Antonio Dungca, Alfredo Aison, Amelia and Ignacio Giao, Ernesto and Aurea Punsalan, Brigido Cortez, Elisa Cortez, Gabriel Coronel, Edita Punsalan, Susana Cale, Walianita Mendoza, Hugo Mirna Martin, Benedicto Kalimlim, Melchia Aves Kalimlim, Joseph Colbert Alimano, Jose Vladimir Sampang, Mirna Sampang, Vladimir Sampang, Anselma Alias, Martin Alias, Eduardo Alias, Thomas Balmater, Felicima Laguna, Gerardo Magbantay, Angel Marcelo, Juan Jerome, Aliana Hermain, Arsenio Bacal, Milanio Garcia, Rolando Garcia, Patrocinio Garcia, Noel Garcia, Erlinda Cordel, Danny de los Santos, Alan Arquero, Concepcion Liza, Rani Angeles, Ricardo Tiglao, Yolanda Adan, Eva Azahar, Alberto Adan, Avelino Situa, Gaspara Chua, Diosdado Chua, Avelino Chua, Florentino and Eduardo Garcia, MJ Lansangan, Jonas Pagio, Romel Hiosa, Eric John Hiosa, Jose Tanglao, Dom Pepito Tanglao, Diosdado Clara, Edmond and Rebecca Tanueco, Efren Enriquez, Erasto Aquino Sr., Rosa Aquino, Masaji Yoshida, Bishop Victor Ocampo, Eliezer Malyari. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu ngeni, Reverend Father Rafael de la Cruz. Come back to me with all your heart. Don't let fear keep us apart. Crystal bell, though straight and tall, so much sweet to heart and soul. Long have I waited for your coming home to me and living with me your new life. The wilderness is to lead you to your heart, where I will speak integrity and justice, tenderness you shall know. Long have I waited for your coming home to me and living deeply your new life. You shall see, you shall see, secure in peace, faithfulness will be your joy. Long have I waited for your coming home to me and living deeply your new life. Come back to me with all your heart. Don't let fear keep us apart. Trees to bear, though straight and tall, so much sweet to heart and soul. Long have I waited for your coming home to me and living deeply your new life. The wilderness will lead you to your heart, where I will speak integrity and justice, tenderness you shall know. Long have I waited for your coming home to me and living deeply your new life. You shall see, you shall see, secure in peace, secure in peace, faithfulness will be your joy. Long have I waited for your coming home to me and living deeply your new life. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, ing sala ning Espiritu Santo manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Ing ebanghelyo ta pu ngeni tungkul ya keng pangaulu na o pangahiling na ning metung a bulag, at sana ning Ginu uluan na katamu. E mu kareng physical tamung sakit, ne pa naman lalu keng spiritual tamung sakit. At sana manakit tang pasibayu at akit tamu ing lugud na ning Dios kekatamu. At nung makananu yang panalawe ing Ginu tang Jesucristo, makanyan mu naman sana ing kekatamung panalawe keng bie. Antimo pamagsadya tamu, ganakan tala pamasian da meging kasalanan tamu, at manyad tang patawad. Yakas tang miyagnanag na ning kapanisian, magumpisal ku. King Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, kareng sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ibpa ning sala, paintulutan me i Jesus ing sulu na ning metung yatu, ing pakayapan na kami at pakaluban kasalpantayanan at pamanalastas. Bisan mung ibalik no ring kekaming panimanman, manakit mi ya ing dalan a painturu keka, at karing kapara ming tau, at king kapupusan na ning kekaming dalan, akit da ka sana, O Dios mi, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang librung Samuel. Ngana ning Ginu kang Samuel, Katmuan meng laru ing kekang lulanan, at puntalan me i Jesse ning Betlehem, uling pinili ke ing metung karing anak na ban maging ari. Inyang miras ya, ikit ne i Eliab, nganang Samuel king lub na, Iti ya siguru ing pinili nang maging ari ning Ginu. Dapot ngana ning Ginu kang Samuel, E na ka lalawe king sintingan o king katas na, uling aliwa ya ing pinili ku. Ing pamaglalawe ku na ning tau, ing pamaglalawe ku. Lalawe ya mu ing tau ketang makalual king tau, dapot aku ing Ginu, lalawe ku king pusu. Dela na la ngan Jesse ding pitu karing anak na arapan nang Samuel. Dapot nganang Samuel, Ala yu kareti ing pinili na ning Ginu. Kanita ngana Samuel kang Jesse, Ala na kang aliwa pang anak? Pekibat nang Jesse, Atin pa, itang bungsu, dapot ala yu uling magpastul ya. Nganang Samuel kang Jesse, Patubud ka at parakit me, e ka ta mangan anggang e datang. Pepatubud ya i Jesse at dinakit de. Masanting ya pamikakatawan ing bunsu, mapundat ya mata, at masanting ya. Ngana ning Ginu kang Samuel, Talakad ka at lanyan me, uling ya ing pinili ku. Kanita kinua neng Samuel ing lulanan nang laru at linyan ne i David kabang makapadurut la keya ring kapatad na. Linub ya kang David ing Espiritu na ning Ginu, manibat na king aldo ita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? Ulitan taya pu. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? King dikut a malabung, karin na ku papagpainawan, at king makapasno danum, karin na ku daralan. Pagkaluban na kung bayung sikanan. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Tatayran na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pengaku. Agyang karing libis a mapanganib, karin ku dumalan, e ku numanu balang. Uling ika ing kakung katambayan, ing pamarug mu't tukud, ilang kanakung babie sikanan lub. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Misasadya yang pamangan arapan ku, king mismung akakit da ring kasalan ku. Buntuk ku king laru, keya yang lalanyan, tula ku e makanyan-kanyan. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Pawang ing kayapan at lugud, ilang mamantabe kanaku, kabang mabie ku. At king bale ning Ginu manuknangan ku king kapilan pa man. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo kareng tau Efeso. Kapatad, king panaun a milabas, atyu kayu king karalumduman. Dapot ngeni atyu kayu king sala na ning Dios, uling atyu kayu king Ginu. Mibie-bie kayu antimo ing sukat dang daptan ding taung atyu king sala. Uling ing mabibie king sala na ning Dios, mamungang kayapan, katuliran, at katutuan. Pag-aralan yu nung nanu ing bage makaligaya king Ginu. E kayu makikiabe karing dapat da ring tau a e mamungang mayap, ding bage a bunga na ning dalumdum. Nune, ibulalag yu la king masala. Nung king bage makarine la mang banggitan ding dapat a daraptan dang makalihim, miririnan lang kamalinawan ing sablang milalantad king sala, at ing sablang mipalino maging masala. Inya masasabi, migising ka, ikang matudtud, mibangun kang ibat karing mete, at aslagan na kang Kristo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya ing mayap a balita. Ligaya, kapurian keka, Kristo Jesus, a Ginu mi. Ligaya, kapurian keka. Ligaya, kapurian keka, Kristo Jesus, a Ginu mi. Ligaya, kapurian keka. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, kabang lalakad i Jesus, ikit ne ing metung a lalaking bulag, ibat pa king pangabait na. Kitang da ring alagad na, "Maestro, ninu ing makasalanan king pangabait nang bulag, ing lalaking iti o ring kayang pengari?" Mekibat i Jesus, "Bulag ya, e uling mikasala ya o ring kayang pengari. Iti milyari ban king kapamilatan na, mibulalag la ring dapat na ning Dios. Kabang aldo pa, sukat ta lang daptan ding dapat na nitang mitubud kanaku. Ing bengi daratang nung kapilan ala nang magobra. Kabang atyu ku king yatu, aku ing sulu ning yatu." Inyang asabi na iti, linura ya king gabun, at ginawa yang burak king kapamilatan na ning gabun at lura. At kiskus na ing burak karing mata na ning bulag. Ngana kaya, "Munta ka at manimu ka king sibul na ning Siloe." Ing Siloe, mangabalugan yang tinubud. Inya minta ya at menimu ya at mibalik yang manakit na. Ngara ring kayang kasiping bale ampo ding menakit kaya inyang bulag ya, "Aliwa iti ing lalaking parating makalukluk at magpalimos?" "Yapin," ngarang mekibat ding mapilan. "Aliwa ya, kalupa ne mu," ngara naman ding aliwa. Dapot sinabi na ning bulag, "Aku pin ita." "Makananu lang mesala reng mata mu?" Pekibat na ing tau, "Ausan dang Jesus, ginawa yang burak at kiskus na iti karing mata ku. At sinabi na kanaku, 'Munta ka king Siloe at manimu ka.' Nya minta ku at menimu ku at menakit ku." "Nu ya karin?" "E ku balu," nganang mekibat. Dela re karing Pariseo ing taung sadyang bulag. Aldo Sabat inyang ginawa yang burak i Jesus at pepasala ne mata. Kitnyan da naman ding Pariseo nung makananu yang mesala mata. At nganang mekibat karela, "Kiskus na ing burak karing mata ku at menimu ku, at ngeni manakit na ku." Nya ring mapilan a Pariseo, "E ya king Dios ing taung ita, uling e ya tutupad king aldo na ning Sabat." Dapot sinabi ra ding mapilan, "Makananu yang makarapat ing taung makasalanan karing anti kareting mala?" E miyagpang-agpang ing karelang pamalak. Nya pasibayu reng kitnan ing sadyang bulag, ngara, "Ika naman, nanu ing asabi mu tungkul kaya anti ning pepasala no reng mata mu?" Pekibat na, "Propeta ya." Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pamalan a kapatad king Ginu tang Jesucristo. Neng pung Biyernes, keti pu king Apu, Atin pung magitara banda keni, bulag ya. At nakai pu makipag-duet ku kaya. Balu ming kakanta men, nanu? Magitara ya, magkanta. Itang Bulag Pipibingi. Paboritu keng kakanta ita, ka-duet ke. At ne mang kasuelu. Siguru two Fridays ago, ikit ku reng koleksyon na. Keng kayang, na, alya, arinola ya. Arinola. Tabalu at kerakal da reng magtinda keni, arinola reng gamitan da, e la tabu. Suwerte la kanu. Pota galang gagamitan yu ren, potang e la ko bisang munta keng comfort room aku. Pagmasdan yu, arinola, keraklan, arinola la, arinola la. Ngeni, ikit ku la, coins la. Istung bilang mu ren, aku, ala kang mali, aku, dinan da kang limus, aku. Binilang na la reng coins, bulag ya kanyan. Ing teknik na pala, balu ing coins ne. Itang makapadurut keng coins, atin yang gilit-gilit. Gilit-gilit. Balaku mu salatan na lang makanyan, potang magmadyung, neng magmadyung, sasalat la ne. Kawangis nang maku. Neng mabie maku, aku kareng, pilit lang lalaban kang maku keng madyung. E, lalabanan maku, aku mag-isang koper. Uling tala ne ing madyung, balu ne. Misan mu salat. Balu na. Balu no reng, deng makalual, apo reng makasalikut pa. Nung nanu la, makaya isip. Matanda ya. O. Anak aku, o, sige pu, ana. Tala nong makanyan. Pesos, ana. 5 pesos. O. 20, ing 20 masakit e. Maragul ya e. 150 la pu, ana. O, sige aku, aning 50 pesos aku, tinud ya. Ngeni, ing binie ku naman, papil ya. Papil. Tela na neng makanyan. Maluat. Dinalan ya pu, ana. Mali ka aku, 20 ya yan aku. O. Ing papil e ne balu. Pero ing coins, accurate ya. O. Ala kung binie kaya, kingwa keng pasibayu itang 50. Mesambut ka aku. Pero binie ke mu rin, bibiruan ke. O yan, ha. Balu yu, ne kaipin, potang aisip-isip ku ita, ninu kaya ing bulag kekeng adua, aku? O takpan keng mata ku, e ku abilang deta e. Ya, abilang na la. Aku kaya, parehu tamung biasang maggitara aku, magkanta tamu aku. Pero, atin kung advantage keka aku. Nanu pu ita? E me paikit ing kekang gitara aku, aku akakit ke aku. E ne paikit ing gitara na. O, pero titigtig ya. O ikayu, manakit tamu, o te ko biasang maggitara. E makarine kanita ita. Makarine, menak nang, e manakit, biasa pa maggitara kekatamu. Ninu kaya ing bulag? Ne kaya kukutan ke. Ninu kaya ing bulag? Aku o iya? Atin aku mang kilalang kai, bulag ya naman. Mapamasa ya. Magtaka ku kanya, o ya, nanu ing aus na kanita? Ating librung makanyan, karin yang bulag e. O, sasalatan nang makanyan. Balang kutnan ke nung karin libru, abasa na la. Makaya, mapamasa ya pin e. Dakal ya pa binasa kanaku, bulag ya. Makaya, anak-anak ku, Among, nya pin dakal ku pa binasa keka, ana, uling bulag ku, ana. Nanu aku? Uling bulag ku. Ika na, pane kang luluwal, lalakad, mamasyal. O neng aku, ala ku, e ku malyaring mamasyal, ana. Nya pin ing gagawan ku, mamasa na ku mu aldo-aldo, ana. Okay. O. Aku pin, ninu kaya ing bulag kekatang adua, aku? Ikayu pu, ana. Sinabi na, "Aku ing bulag." Mas dakal ya pa binasa ka, "Aku ing bulag." Balu yu, e pu marayu keng ebanghelyo tamu ini. Nang kaya dakal kekatamung bulag. Diang manakit tamu. Ala namang bulag kekatamu, anya pin, nung malyari mu, paulu tamu pasibayu king Ginu, ba kanita lakwas tamung dakal a akit keng bie. Wa, dakal a akit keng bie. Balu itang kantang kaya, My Way. O, balu de ngan, paboritu de pu reng lasenggu. Ing My Way. Pin balu, potang malasing na la, pane deng kakanta ing My Way. O yan, ha? Nakaitin, mipamate la pa keng My Way, kanta kaya. Ita pung kanta nga ita, it is a song about divorce. Gewa neng Paul Anka yan. Ing sinulat. Yang mig-divorce ya i Frank Sinatra ampong i Mia Farrow. Balu ku. O, gewa ne, regalu ne. At ana, nung buri meng kanta nang Paul Anka kang Frank Sinatra, ring kaluguran ne, kanta me. Kinta ne, rinekord ne, mig-number one ya. Ana nang Paul Anka, "O, sana aku na ing mig-record, ana. Maluat ne nga lang kantang mig-hit, e." Oneng wa pin ing aksidente na ning kaita, ning recording, king kanta, pamag-compose king kanta, e mu balu. E no, o nung balu na mung maging number one ita, e ne binye kang Frank Sinatra, e na migkanta. Oneng that song is a song about divorce. I did it my way. Anya pin, delikadu istung paboritu ye pu ini. I did it my way. Siguradung mikawani kayu. Nung malyari mu, ing theme song tamu, aliwa ing My Way. Ing theme song tamu, ing dapat The Ways of the Lord. His ways, not my way. Ini sana ing paulu tamu king Ginu, na sana uling ing Ginu ing katutuan, ing dalan at ing bie, sana maulu tamu at manakit tamu pasibayu na ing kekatang gagawan, always, it is the ways of the Lord. O, ing panlalawe na ning Ginu tang Jesucristo, ya sana ing kekatamung maging manlalawe. Lakwas na ngening panaun na ning Kuaresma. Ne kaya kasi, ing panlalawe tamu keng bie, ita mung buri tamu, e. Itang buri tamu. At keraklan nung buri tamu, keraklan makasarili te. Ing buri tamu, makasarili. Pero potang the ways of the Lord, makasiguradu kung e makasarili ta. It is always selfless, istung tikyan taya ing Ginu, ing kayang panlalawe. Ita pu ing kekatamung masanting a message ngening aldo iti, ing panaun ning Kuaresma, ngening fourth Sunday, na sana ing panalangin tamu ini, ing panlalawe tamu, wa pin ing panlalawe na ning Ginu tang Jesucristo, kareng mialiwang bage keti king yatu. Nung ing Ginu mapamakalulu ya, kailangan makanyan mu naman sana ing panlalawe tamu. Nung ing Ginu maganaka ya, makanyan mu naman sana ing panlalawe tamu. Nung ing Ginu, ing kayang kaisipan, always serving the other people, na itang pane pamagsilbi, ing isipan na kareng aliwa, parati iti niyang gagawan para kareng aliwa, not for himself. Makanyan mu naman sana ing kekatang panlalawe. At ini pu ing dapat tamung paulu king Ginu, na sana lakwas tamung akit ing mialiwang bage-bage keti yatu, keng kekatamung bie, at ing panlalawe tamu, wa pin ing panlalawe na ning Ginu. At sana lakwas tamung miwangis king Ginu tang Jesucristo. Talakad ko pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, Mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli nang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu kang Jesus a Ginu tamu, uling iya ing tune sulu, saslag karing sabla. Pakibat, Ginu, bustan mung sunlag ing sala mu kekami. Ginu, bustan mung sumlag ing sala mu kekami. Ban ing Ginu ipakit na ing keyang ganaka karing kapatad tamung mibait bulag, karing mebating a panimanman, karing ating kapansanan, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sumlag ing sala mu kekami. Ban ing Ginu ipakit na ing keyang ganaka karing e malyaring manakit keya, karing tatangging manakit keya, karing mangalinlangan a kasalpantayanan, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sumlag ing sala mu kekami. Ban ing Ginu ipakit na ing keyang ganaka karing magsadya para karing karelang binyag, karing patutu keya, karing manatiling kakapkap king dalumdum, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sumlag ing sala mu kekami. Ban ing Ginu pakit yang ganaka karing makaranas dimut mung kayapan, karing e magagalang a katimawan, karing malungkut at daranup, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sumlag ing sala mu kekami. Ban ing Ginu ipakit na ing keyang ganaka kekatamung busal ning e ta kilala, karing pagnasan tamung maralas akit, karing akakit ta aldo-aldo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sumlag ing sala mu kekami. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesucristo, bustan mung mibie-bie kami king sala mu, payabut mung akit da ka ding mialiwang bage at ding taung makapaligid kekami, at imo nu makananu mung akakit. Uling Ginu ka, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin tamu ning kaku at kekayu ing daun, matanggap la sa arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, daraun mi la keka reting ain a babie kapayapan at tula kekami. Pasulungan mu ing kekeng kagalangan kapamilatan na niting Sacra Eukaristia at padala meng kaligtasan ning yatu. Iti aduan mi king lagyu nang Jesucristo, Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas ye reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da ka parati, nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Kapamilatan nang Jesucristo a Ginu mi. Mayap nang e ya maging aliwa kekami, ban ding taung mabibie king karalumduman, kaya lang yatad king kapanaligan angga king misadsad la king keyang lugud. Ikaming mibait king pangailipan king kasalanan, kaya lang inos king danum ning bayung pangabait, ban maging anak mu kaming inampun kang Kristo. Ing yatu, makisanmetung ya king banua, ban ikanta ing bayung dalit ning pamaglalang, kabang samban da ka't pupurian, manggaman kapilan, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Mamidaun kusang lub king pamilasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne kareng kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti kayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makaimu naman kaybat ning apunan, nang kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binie ne ing kalis kareng kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti kayu ngan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. na king dalan ka, king kekang ligaya. Angga na king dalan ka, king kekang ligaya. Ngeni, ganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, daran mi keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Papakumbaba ming pagamuan, kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, ipunan na kaming ating metung ning Espiritu Santo. Ganakan mi, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe ning kekaming Papa Francisco, kekaming Arsobispo i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ing kapatad ming pepainawa na at manenaya king subling mie, ing sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu keng karapat-dapat ing magkamit king bie alang angga, nang kayabe nuan a Virgen Maria, a Indu ning Dios, San Jose, ding apostol at ding sabla mung santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristo, ing kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keka, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, ing manggaman king alang angga. Manalangin tamu mitmung kapanaligan king lugud na ning Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipasaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Ing lugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, king saupan ning kekang pakalulu, parati keng migabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kami ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bie ku kekayu, e mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta ngan mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan kekongan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisametung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Magbalik na ka kanaku, e na ka tatakut pa kanaku. Tanaman mu man kang asturukulan, lukunan ka king aus ku keka. Malambat ka na kang pusu mu magsalita mu, kabanalan, kapayapan at katuliran, paramdam ku at pakilala keka. Balang magdarang kaparenayan, muli na ka keni na, muli na ka. Piblasan mu, pamangan mu, makasadya na, manaus ka king kayarian ning bayung bie. Matutun na ka mayaman, katapatan ya ulunan mu, kapasnawan yang maging dalit mu, katimawan yang miduyan keka. Balang magdarang kaparenayan, muli na ka keni na, muli na ka. Piblasan mu, pamangan mu, makasadya na, manaus ka king kayarian ning bayung bie. Balang magdarang kaparenayan, muli na ka keni na, muli na ka. Piblasan mu, pamangan mu, makasadya na, manaus ka king kayarian ning bayung bie. This coming March 23, Thursday, we will be celebrating our 11th year anniversary of the canonical establishment of our shrine with a Mass at 5:30 in the afternoon to be presided by Archbishop Emeritus Paciano Aniceto and other guest priests. Kaybat na pu ning misa at 5:30 Mass, procession will follow. We are also having our Triduum Masses starting tomorrow, March 20, Monday, March 21, Tuesday, March 22, Wednesday, at 5:30 in the afternoon. Dakal pung salamat. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, dirinan mu ing sala ring sablang mibabait keti king yatu. Katman mu ring pusu mi king sala ning kekang ebanghelyo, ban ikatula mu ring pamaisip mi at maging tapat ing lugud mi. Pagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne meta king kapayapan at king lugud na ning Ginu tamu. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekong sabla. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magba